Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob ib zaug thiab. Hnub no yuav faib txoj kev xav rau peb coj mus xav. Hnub no yuav tham txog txoj saw hlau uas khi ntxhw. Ntxhw mas yog yam tsiaj uas loj uas muaj zog tshaj plaws, tiam sis mas lawv xuas txoj saw hlau me me khi nws cia xwb. Nws tsis muaj ib hnub uas yuav peem dhau txoj saw hlau ntawd kiag li, peem txoj saw hlau ntawd tu kiag li. Yog tias tus ntxhw ntawd na nws tsis vwm los nws tsis npau, nws tsis poob siab, los lus Thaib tias nws tsis taum mas. Ces thaum nws taum mas nws vwm los nws thiaj peem dhau. Hos tha ma da tuaj pais xwb los no ces nws dhia tsis tau ib zaug kiag li. Yog tim li cas nej puas paub? Ntxhw mas lawv hais tias yog tias koj yuav yug kom seej los no ces puag thaum me me koj yeej lam muab txoj saw hlau khi nws cia, khi nws txhais ko taw cia. Ces thaum twg nws los mus mus nruj kiag, txoj saw hlau nruj kiag ces nws peem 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 ces peem tsis dhau. Thaum ntawd nws tsis muaj zog puas yog? Nws tseem me tsis muaj zog peem tsis dhau ces nws paub tias peem tsis dhau lawm, ces nws nco qhov no cia lawm li. Nco hais tias thaum twg txoj saw hlau nruj ces mus tsis tau lawm, nruj ces mus tsis tau lawm. Ces nws txawm hlob zus hlob zus hlob zus tiav phaw ntxhw loj txaus muaj zog txaus. Los nws txawm pheej nco ntsoov ntsoov tias thaum twg txoj saw hlau no nruj ces mus tsis tau nraud lawm. Txawm nws muaj zog yuav peem kom dhau los nws tsuas nco tau tias nws mus tsis dhau txoj saw hlau ntawd yog tias thaum twg nruj lawm. Ces ntxhw thiaj li nyob txoj saw hlau me me thiaj khi ntxhw mus ib sim neej uas ntxhw los tuag. Hauv peb lub neej no, puas muaj txoj saw hlau dab tsi uas khi peb, khi peb cia peb tsis kav tawm mus sab nraud, peb tsis kav mus ua yam uas zoo tshaj dua no, loj dua no, kom muaj dua no, kom ntau dua no, kom zoo tshaj rau hauv peb lub neej? Ua cas peb yuav pluag ua luaj? Yog tim li cas? Puas yog tim txoj saw hlau nws khi peb tias koj ces yeej los muaj tsis taus li os? Puas yog li ntawd? Peb kawm tsis paub dab tsi, peb kawm ntawv tsis tau yog tim dab tsi? Puas yog tim tias txoj saw hlau khi peb hais rau peb tias koj ces niag ruam, niag taub hau tsis zoo, mus tsis tau, kawm tsis tau, kawm tsis paub? Niam txiv hais li no, luag tej sab nraud hais no rau yus puag thaum me me ces yus khaws no cia ces hlob los koj thiaj tsis kam kawm dab tsi paub, tsis mus kawm, kawm ntawv los kawm ua dog ua dig. Puas yog txoj saw hlau no khi peb cia? Yog tim li cas ua cas peb tsis kav pha tshaw naj yam uas loj loj, yam uas zoo zoo? Peb ntshai ntshai, peb siab tsis loj yog tim dab tsi? Puas yog tim txoj saw hlau khi peb cia tias koj ces koj muaj hmoov npaum li no xwb, koj txoj hmoov yeej los li no xwb, koj yuav nplua nuj tsis tau, koj txawj ntse tsis tau, koj ua dab tsi loj tsis tau? Puas yog txoj saw hlau no khi peb cia li no? Peb kwv tij Hmoob sawv daws peb ua dab tsi peb pheej ua sib raws puas yog? Luag tej cog nplej kuj cog nplej nrog luag, luag tej cog xov tob kuj cog xov tob nrog luag, luag tej cog zaub pob kuj zaub pob nrog luag, luag tej cog paj kuj cog paj nrog luag, luag ua kas fes kuj ua kas fes nrog luag. Puas yog txoj saw hlau khi peb hais rau peb paub hais tias nrog luag ua thiaj nrog luag muaj, nrog luag ua thiaj nrog luag tau? Tiam sis kwv tij neej tsa, tus uas yuav tau na tsis yog cov uas lawv qab na. Tus uas yuav tau yog tus xub ntaus thawj xwb xwb li os. Tus xub ntaus thawj nws ntaus thawj ua ntej lawm, ces mam lawv nws qab. Tiam sis tus uas yuav tau yog tus ntaus thawj xwb os. Cov tom qab ces ua cas? Yog cov uas ceev nrog nws tas tas li. Zoo li peb cog ub cog no puas yog? Tam sim no peb cog zaub pob, cog lwj pwm, cog xov tob. Thaum twg Hmoob cov khoom nqis rau tas laj ces nqis tuag tag. Ces yog ua cas? Koj tsis yog tus xav ua ntej, koj tus lawv qab xwb ces thaum kawg koj thiaj tau los koj tau, thaum koj ceev ces koj nrog luag ceev. Peb puas muab txoj saw hlau no khi dhau, rub kom tu, tawm mus sab nraud, tawm mus sab nraud kom peb tawm mus rau lub ntuj uas Ixalas, yus xav dab tsi yus ua dab tsi los yus ua yam yus nyiam. Mas lwm lub caij yuav tham rau peb hais tias peb yuav muab txoj saw hlau no daws tau li cas, es kom peb thiaj tawm mus xu ixas las phaj, tawm mus ua yam uas yus nyiam, yam uas yus tseem tsum xav tau ntawd. Tsis txhob zoo li luag, los txawm zoo li luag los yuav tsum zoo dua luag. Peb puas kav ua li no? Peb puas kav tias kuv yuav ua kuv tus kheej no tawm plaws mus, los yog koj mloog txoj saw hlau tias koj txoj hmoov ces zoo li no xwb los, ces koj tsuas ua npaum li ntawd xwb ces koj tsis kav tawm mus sab nraud kiag li. Hnub no faib rau peb coj mus xav, peb sawv daws kwv tij Hmoob muaj txoj saw hlau dab tsi khi peb cia, kom peb coj mus xav. Sawv daws nyob zoo, kuv Thawj Tuam xeem Lis.